reka mbabwire urupfu yapfuye urupfu rubi rubabaje, atubabarira ibyaha byabereye i Nyabihanga, isi yose imuhanze amaso, abambanwa n'ibisambo nk'uko byari byaravuzwe n'umuhanuzi Yesaya. Isi iratigita, ibituro birakinguka, yababariye na wa Musamariya musabye amanzi, iwamuhaye ubugingo. Amen. Imibereho ye yaranzwe n'ibitangaza, yaje ari igitambo gikuraho ibyo twahoraga dutambira mu butambyi. Yabitangiriye mu ijuru kwa Jambo, umunsi baje inama yo gucungura umwana w'umuntu, habura uwo kwitanga, yemera kuba igitambo, atangwa ari ikinege kizira inenge, ineza ye turayivuruganya. Amen. Aho niho muri bwa butatu bwo mu butakatifu, mwibuke ko yadutabariye muri bwa butayi bwa Yantare yari kwisatira kudutamira, ati iteka turiteye umugongo na wa mugome waryo. Amen. Avugira no mu gashamba k'i Getsemani, ati Imana yanje iki gikombe kindengane. Agana ku musaraba yakomeje kunyuzwa ku musambo, kugeza ubwo bamwambitse n'ubusa bamukubita imisumari. Aharembura amaso ahamagara se, ati Heloyi Heloyi lama sabakitani, Mana yanje niki kikundekesheje. Amen. Yaje ari umuco atubera umucunguzi, aducungurira ku giti, yatewe n'icumu mu rubavu. Abayuda babivugira icarimwe ngo nabambwe, bibabaza na Pilato wari wihaye kumwica, aza kuzemeza mu capa. Ibyo bicanga abayuda ngo habe na Yuda Isikariyote wari wihaye kumwica uwo munsi yari yahuye. Amen. Igitondo c'ubugingo, Kristo azaza yima ingoma ye, adukiza inguma, yibuke n'ingumba, atsinde umugome n'ubugome bwe burimo urugambo n'urugomo n'ubugare n'ubugugu, ntituzongera kurwara n'ubuganga, duhabwe ikamba ry'ubugingo. Aho ni mu gihugu kitagira mugeri, ahatuye inyangamugayo, n'umugaba waho ni wa mugabo witanze atubera igitambo. Intare yo mu muryango wa Yuda, igishitsi ca Dawudi, yaranesheje ngo abumbure ico gitabo, amene n'ibimenyetso birindwi bigifatanije. Amen. Yemwe nimwirinda amateshwa no guteshuka n'ibindi bishuko bibashuka nk'urushiko ngo muje gukorera shitani. Ntabaho we yagize shite, umunsi ashituka yacumuye, akurwa ku ntebe y'icubahiro, acirwaho iteka, ico asigaranye n'iterabwoba. Yakuwe no mu bwami, ntagira n'isezerano ryo kuzahabwa n'ubwiru, atunzwe n'ubwibone. Yakuwe no mu bwiza bwe, ahabwa ubwami bw'isi, na sitatiye n'ugusibanganya. Ni umutware w'icaha, ni uhagarariye n'abanyacama, naho umuco we nukuturemamo ibice, azagenda n'iceyi n'icago, ngo habe n'abamukorera barangwa n'amacubwa. Bamwe ngo niyo basigaye banashakira ibiceri, ntibagitinya no kubitangamo icacumi. Nimwumve namwe iyo mico yagutse mu matorero, ngo byageza no mu batamzi, aho guhana batesha, benshi muri bo bamaze guteshuka. Nyamara urufatiro rw'Imana ruracahagaze, rwanditseho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Amen. Nimuve mu bishungo by'ababashuka bashaka kubosha ngo ni inshuti, abibo bohejwe na Shetani akabashungera, akababesha ngo bazababashekerera ngo nibashera ishushu. Mukagira ngo biteye ishema, naho mwagwishije ishano, ahubwo biteye ishavu. Habe no mwishakwa rya bene abo ribariteye amashaka, kandi ntirizariburamo amashida. Mwamara ngo gushakwa neza ni chance, naho wagize shita umunsi ubererekera shitani, ngo baguhaye kuri kaburusheti, nawe ati nta shida, ugahita ukuramo ishati. Atereka nishimishe cane ndabwira abashiki bacu, nibo bakunda gushukwa. Mwirinde bene izo nshuti zibashuka, zamenyereye ubushurashuzi, zitazabosha mugasha muziza ubutamenya. Amen. Nimwirinde iryo rari, ntibinateye n'iraha, kandi nimurahire ntimukongere gusubira mu buraya, turabaragwa mu masezerano. Amen. Nimunumve neza ibisimba ivuze nk'incuro, nukugira ngo mbace kuri uwo muco mubi wo gukunda icaha. Nimuve mucama, abandi bareke ico caka kibatera gukunda iceri. Muze twegera imbaraga z'umucunguzi, tugarura icubahiro c'Imana mu rusengero. Mwirinde gusebanya n'ubusinzi n'ubusambanyi no gusenga ibigirwamana, dore twaciwe n'imanzi mu biganza n'Imana. Amen. Ntiyadukubise urubandu, twirinde urubanza. Inzaduka z'amadini zateye inzangano, ingorane mu ngoro, havizamwe ingwingiri. Ese zingabo mushore muri mukubona muzazigeza hihi? Ndaburira abasore b'abahungu n'ab'abakobwa ngo nimusohoke mu murwa wa Babuloni, mutarimbuka muziza ubutamenya,
uwo ni umurwa wayobeje amahanga yose, ubusinzi n'ubusambanyi byivanze. Nimusohoke kuko ari byo byarimbuye Isodoma n'i Gomora. Naho gusomana mukorana mu misaya n'imisatsi ntibigira isifa, n'ababitangamo umusanzu ntibabigiramo umusaruro, usibye guseba mugasama inda mutateguye n'ibindi bisa n'ibyo, nk'ibyorezo nka za sida. Iyo niyo sitati ya Satani, ni ugutanya imiryango ikayuzuzamo imindyane, ibereka uburyohe bw'icaha, ikwereka ukuntu ari ciza, bwacu ikagutesha agaciro, ikakugira icapa abagucaho bose ati dore nyiragica kibi na segica kibi babiciye, bikakwambika iceyi. Izo nizo ngaruka z'icaha. Amen. Nderuye nimuve mu ndaya, iyo niyo ndunduro, iyo ni indamu mbi. Byahereye kuri Adamu ahenzwe n'umudamu we, bibakura muri Edeni, bitubuza umudendezo, bitugira indushi, duhora n'induru n'indembe, abandi bishwe n'amada, kandi nta n'umudendezo tuzabona tukiri muri iyi si y'indendekerane. Amen. N'abamama nimuze mumfashe dutanga aya manama, nimba batunaniye duhamagara abapapa turwanya ayo mapepo. Nsubiyemo ngo nimuve mu busambanyi n'ubusinzi ntibigira isifa, usibye kubisangu no guseba, bikaguhindura umusega, abandi bikabakura mu masezerano, bikabasubiza inyuma. Nta yindi nyungu, ntibigira n'umurimbo, n'ababikora ntibashira umururumba, kandi amaherezo yabo bazaja mu muriro. Amen. Nimuve mu businzi n'ubusambanyi mwa basore mwe, mwemera imbaraga z'umusaraba, dore muri insengero z'umwuka. Mwirinde no gufata ku mwari, uwazaba umwamikazi cyangwa se umwami wimubera umwanzi, ngo umushireho uwo mwanda wo gusama iyo nda ituma yitwa indaya kandi yari indatwa. Amen. Nimuve mu bujiji bw'abababesha ngo niyo majambere, ahubwo ni amajanyuma, kuko nawe bigusubiza inyuma, kuko bitagira inyungu. Ahubwo nutareba bizagutera inyonjo, kugeza ubwo n'inyo zizagutumaho. Ubwo udafite umutima wo kwihana, uracana haribika, uzahanuka uhakura iharama, kuko wanze kuva ku mahame byaravuzwe n'amahanuzi. Ntiwinubire ico caha ngo ucature, uzacirwaho iteka riteye ubwoba kubera ubwo bwibone bwawe. Amen. Reka nshimire yampanze ikampamagara ikanuzuza n'impano. Ubu nitwa Brava Brown, umusore udahangwa n'abahabwa amabursi yo muri za Belgique, usezeranijwe kuzinjira muri Beura. Umusore wamenyereye gusomera usunze abandi kuragira ubwasi bw'isonga, usezeranijwe kuzinjira muri Sion adaciye ku musambo. Ni nko mu masaha 3 nkazahatambagira, nzahasoma ibipande 3 bitandukanye, hazaba harimo icamatayo n'amatendo. Ningera kuri Zaburi nzahatangira ishimwe, kuko arizo nshingano z'umukristo wakiriye agakiza. Amen. Ntibaza banziza ubwabi, baza banziza ubwiza, kugira ngo ubwari bwanje babukure mu bwami. Bantegeye kwishura aho nagiye gushakisha ubuzima buzira umuze. Nzinutswe nazindutse mu gatondo karekanija kubitangisha amayitaji, ntashe ntambika mu gacamu, mpatora icake nandika 9, icete canje gisohoka ni 10 ku 10. Baracurura mbasigira iceye n'icugura, no kucumweru nahoraga kuceri, inkura kucavuniha n'icaha, sinzacecekana mba. Amen. Ubwo nibwo nanze urubyivyi, ngo habe n'urubyiruko twari turi kumwe rurangora nganira ibya Pahoro, nibera umupendekote mbifashijwemo na bya bitabo nahawe na wa mupadiri, ati paradizo ntikinshitsi baye nk'isambu ya data. Amen. Ubu nje yangize ikinani cananiye abagambanyi n'abapfumu, niyo bapfumuje ngo bomfobza biza bibabera impfabusa, kuko nisunza amaraso y'umukiza ukomeye. Ugenda ubwira abanzi banje n'abanshaka, ati ndi munsi y'urutare, naho Satani yandasi imyambi n'uducumu, Yesu azankingira, yangize n'inkingi yo mu rusengero, gusino bangikangwa n'amasega. Mpagaze ku masezerano, kandi ntumbero nje nukuzaja muri Siyoni, nkazasohoza ya vensi y'umugaragu w'Imana Dawudi yavuze ngo yaba mfite amababa nk'ay'abamarayika, ngo mbangurutse nkigererayo, ngo nkabi Siyoni iteka. Amen. Aho niho hari agacu nabonye mu gacubiro, nicuye ndabicunguza, uwatubereye injunga arancecekesha, ati humura bahoraga babacurira nzuzongera kubaciryera, nkwihereza izindi nshuti muzibanira. Amen. Bantegera ku isomo ngo bakore muri servo, ngo nzasohoke kapa mbiboneramo karama, mfata karamu nandika kuri karatasi, ngo tekere na press bisobanuriza ubwami bwari buri hico gihe, mbigirira igitinyiro, nsigaye nteye ubwo nk'igitero c'ingabo zigenda nibendera, ndaberewe nanje ubundura umuri rwa Kristo. Amen. Amen. Reka mpinira ahangaha bitondera impumu, iyo ni impamu nje ntegereje impanda, natsinze n'impaka kubahoraga banshakaho impamvu, mbasigira impagarara, nsigaye ngenda nk'impaya amaguru, ivugira mu mpinga, irinze impinduka ngo iziyoborera impenda, ababyeyi ntimwo bivugiriza impundu.
naho iby'ubuhimbyi no guhimba ibi nabihimbanye ubuhanga buhanitse kugira ngo n'igihe nzahambwa nzabibonera ubuhamya. Nk'ibitekereza byinshi byajaga bintesha umutwe ntekereza kubisohora nk'indirimbo z'impara kugira ngo barya bazabanza nayo iby'impababwe n'imparanga nza mbirukanisha impundu. N'umunsi impanda izavuga nzatanga abandi muri paradizo, nzayinjiranamo umupango mpabwa ikamba ry'ubugingo, ubugenge nzaba mbusigiye abisi barya bahoraga mu masinagoge ya Satani. Amen. Byinshi ibi byabaye ndi kure y'imuhira, nanze kuguma kugaragaza agahinda, ariko ari naho nakoze n'imirimo y'agahanyu nirinda gahuge mbikorana gahaye. Niha gahunda nabifatikanyije n'amahubiri nkomeza guhuduma Imana ngo impundurire ibihe, nayo irambwira ngo iyo bihaye abiha ibindi yije bibona nk'ibihwayihwayi kuko ubuzima bwayo budahwanye nabyo. Amen. Umunsi w'umwami nja mu mwuka mbaza umwami ico yanciye, ati naguciye ishaka ngusezeranya kuzayobora ishanga, ati kandi isherezo uzatera imbere kubera ko wambereye inkoramutima, nguhaye imbaraga kandi nkugiriye n'imbabazi, imbarutso ya zose kwari kugira ngo iziheshe icubahiro iwacu. Aho niho hari igitondo c'isumbwe naboneyemo igisubizo, bansukumiye message kuri foni. Amahirwe yose nari nazindutse nsoma ibyawa Musamariya w'imbabazi, ndizihirwa umwanzi yaragize igihantesheje umwanya, nanje nejejwe nk'umwari, ati mwami ndagushimiye kuko wankunze ntagira shinge na rugero, iyo nshinguye ikirenge canje ntawe nishingikirijeho nza numva ishema, ati kandi amaherezo nzashabira mu byo nashakaga. Amen.